Skanggipa, maiko ku·siko ine aganenga? Potchiko aganenga. Skanggipa sentence-ara ku·sikoniko aganenga ne. Ku·sikchi mai dakna nangana? Maina Jisu Gitel ine nang·ni ku·sikchi ku·rachakode. He, ian ku·sikchi dakna nanggipa. Mai dakna nanggen ku·sikchi? Hai, gimikan aganbo, mai dakna nangenga ku·sikchi? Badeni ku·rachakna nangenga? Inon seaba, ia, dugajok. Night school-o skina re·angachim anga. Da·o explain ka·e da·o sing·ora. Man·a man·ja, na man·ja. Maidake man·ja, nora. Poraikuja. Da·miming anga explain ka·ode, ine aganengachim. Ku·sikchi badeni ku·rachakna nangana? Aha. Skanggipa sentence-kosa angara aganengaba, ku·sikchikosa. Ha? Badeni ku·rachakna nanga? Ua skanggipa sentence-ko niaiboda. Jisu Gitel ne? Na·song ma·sijama iako, A·chik skang ong·emna. A·chik ku·sikchi rongtale seako. Badeni Jisu Gitel ine nang·ni ku·sikchi ku·rachakode. Angni ku·sikchi ku·rachakode. An·chingni ku·sikchi ku·rachakode. Badeni Jisuko, badeni Gitel ine. Uan acknowledge, uan ra·chaka. Accept ka·engjok uan. Ra·chakengjok. Indiba ia ku·rachakana ordinary ku·rachakani ong·jaenga. Da·ontal na·an angni Gitel, da·ontal na·an angni Isol. An·tangko bini nokkol ong·e bamengjok. Nang·ni ka·tongo gipin gitel dongna nangjaro. Unisa pamongni mikkango bia ka·o ku·rachakoba nang·ni jikgipani ra·ama? Oe, siachi ekrikatja skal gipin me·chikna chanchitaina nangja, ine aganenga. Beng·e donenga uko, mo? Full time ka·gipa saksa mondoli ge·sao git ring·dilna re·angahana. Bia ka·man·jok, bia ka·aniba bilsisarang ong·aengkoro. Badia mondoli badia krima uko aganjaenga anga. Full time ka·gipa mande saksa, bia ka·ani bilsisani ja·mano krimani programo git ring·dilna re·angahana. Unora madam ka·gipa silgipa re·angahana, madam silana. Uaba me·chikmasa, segipa donga, bi·sa dongasa. Ua madamkon chanchijokna, ia sila. Gisiktango chanchiasan ong·ja, git ring·rimgiparangna aganjokna. Ose, ua madamde silamo. Is, angade bia ka·kuja ong·ode, mikchadrake niaigenchim, inemna. Pamongna ku·rachakakode gualjokbede. Gipin me·chikna gisik on·taigija na·a unasan ka·sana, aldumittangna, samra sampilna, mande ra·na, simsakna, kakketna, siachi ekrikatja skal dakna ku·rachakengama? Oe, na dakjokmo? Bilsisani ja·manon, ua madamde silachimmo? Uan dakgipa, ian dike dakode, ua full time ka·gipara bia ka·na skangba unaba mikcha, unaba mikcha, sako mancha ra·na am·enga ine anga chanchiaro. Ja·manode saksako ra·jok ra·ade. Indiba ka·tongo duk man·ataha bang·a me·chikrangko. Ra·gengipa gita dake ukoba ukoba daka. Krima ge·sani pamongba mondoliba songkuja. Mondoli re·ana tarienga. Chambugongrarako mikchajoknai. Jekon bia mondoli ra·na tarienga. Chambugongrarako mikchajokna. Inoba chambugongrang bang·ama? Dongama dongja? Ha? Bang·a. Dal·dajak mesokamne. Me·chikrangsa chambugongaro, mo, ui pajadanang, pamongko man·na sikenga. Da·ode, ua noktang ge·sara nokchame angsari ka·na tarik tik ka·jokna. Unora da·ora ua songonikon aro chambugong saksako nomilko mikchaanokna, bera angkosa mikchaengaba. He, ma·gipa pagipana agane complain ka·jokna chambugong, chambugong chikrikna amjokai. Bera angkosa mikchaengaba, bao nang·ko angkosa bao, angkosa bao, angkosa bao. Ja·manode pamongde resign ka·e katangsroaijokna. Ukoba ong·jajok, ukoba ong·jajok. Jadokni gisepon poraie rimskako bia ka·ejokna. B.D. poraie rimskako jadokni gisepon bia ka·ejokna. Gisik tik ong·ja. Uni giminsa iano Jisuko Gitel ine acknowledge ka·ode, ku·rachakode, Setanko bik gitel daknabe. Mo? Jisusan nang·ni ka·tong gitel dongna nanggnok ne? Jisusan nang·ko sason ka·na man·gipa ong·na nanggnok. Sao sao ka·tong janera ingipa ki·tapko nika, jak songeni porainia. Saksa, sakgni, sakgnisan mo ka·tong janera. Nikjama hunagrede masterba nikjama. Ango dongkua manga sandi rikite nina, dongode nang·na on·atna. Ia na·a nimna nang·ni mondolini manderangna mesokne. Ka·tong janera. Jisuko man·a skangde Saitansa. Ua selutak bokora pile singhasono donge asongengaro. Da·ode ka·tong gimikkon bini kotok jinma donga, wak donga, ki·sing donga, do·de donga, matcha donga, maiba donga mo. Do·de ong·ora gaora degipana, wak ong·ora mitchigipana mo. Uandakgiparang bang·en donga, na bank block donga, siltak gijararasa dongaro. Ka·tong rongtaljanaro, mitchianaro. Jensalo bia gisik unode mikkangba nike dakani. Mikkangba kusi ong·jaenga romo, kusi ong·jaenga. Indiba jensalo bia gisik pil·a, rongtalgipa gisik re·baha, Isolni kattachi tonual, ichi re·baha, Paroani bimango re·baha, unore ia gimikan Soitanba katangna nangaijok, aro bank blockrangba, ki·singrangba, do·derangba, matcharangba, mairangba, moila gimikan bonjol pile ka·tongoni katna nangjokaro. Jisu re·baora. Aro uandake ka·tongo rongtalgipa gisik sason ka·ora mandeni mikkangba kusi ong·ani dongjok. Namen kusi ong·a. Unigimin aro jajrengani mikkang dongjajok. Uko mesokaro. Da·o andiken nang·ni ka·tongo Jisusa sason ka·gipa ong·na nanggnok, ukosa Jisuko Gitel daka minga. Ku·rachaka ingipako dal·e ra·bo, hai, see ra·bo, Mati odhai 10, pod 32, 33. Mati odhai 10, pod 32, 33. Iano indine sea donga, pod 32. Unigimin manderangni mikkango angko ku·rachakgipako, badeni ku·rachakachim? Jisu Gitel. Da·sirangachim ku·chilchi badeni ku·rachakna nangana? Jisu Gitel. Angko manderangni mikkango, Jisu aganenga, manderangni mikkango angko ku·rachakgipa, Gitelni ku·rachakgipa pilakkon angaba salgio donggipa angni Paani mikkango ku·rachakgen. Badeni ku·rachaka ukuna skangode, A·chikni git ring·ani baita chimora. Kristoko nibo ingipara baita, 96-ma baita chim niateni. A·chikni ring·ani. Kristoko nibo ingipa. 96 number-ma? Ha? Baita number de aganbo gipinrangba nikal? Ha? 70. 70. Unoniko da·ode uako nibosong aganjok Pao ingipakode. Aganjok Pao ingipa podko. Saoba ianona re·bae poraibosong pamong. Ia microphone-o Aganjok Pao ingipako. Ua potko. Aganjok Pao, anga papini a·sel, sichakahani gimin, ua